Шу китапда Пайхаммарны гьадисине къыйышмай язгъанны айтмагъа къастыбыз ёкъ. Шу бизде къырдан геле, арабызда болсун. Мен общий айтаман, мени борчум айтмагъа. Мен янгыз болуп, артыкъ болуп, гишини кем гёрюп, осал гёрюп айтмайман, Аллагь сакъласын. Мен имам болгъан сонг, етишдирмеге динни мен билеген къадарда къаст этемен, гьали болгъунча да этгенмен, иншааллагь. Аллагь тавпикъ берсе, гележекде де этежекбиз. Гьали шуну, шу гьадисни охуйгъан заманда гьар бир масъалаларда гьар зат эсинге геле. Не яхшылыкъ этип боласан сен атанга, ананга деген заманда, шолагъа дуа эт, шолагъа ялбар дей. Биз нечик дуа этип ялбарып болабыз? Атабыз, анабыз оьлгенден башлап къол гётермей, дуа этмеген болуп барамсакъ. Нечик болуп барабыз биз? Шунча йыл имам болуп ишлеп, мени авзумдан чыкъгъанмы? Гьей уланлар, мен хата болгъанман, шу дуаны этмейик гьали, шу бидъа, шу ярамай, шу къыйышмай. Мен авзумдан эшитгенмисиз? Мен шу юртда имам болуп ишлей туруп, къырдагъы адамланы сёзюн алып, шу юртда неге этесиз шу затны? Этемисиз, магъа гелип айтыгъыз. Мени де тюзлегиз. Мен ошибкамсам, ола жамаат, гьали болгъунча мен сизге ошибка затны айтып тургъанман. Аллагь билмей этген затдан гечер, гелигиз, гьали энди тавба этип, шулай этейик деп мен сизге айтарман мен. Тийишли буса. Мен билмеймен муна гьадис. Къуран, гьадис, ижмаъ. Шулардан сен чыкъдынг, динден чыгъасан. Шу мен айтагъан сёзню алып айланыгъыз, къыйышмай буса, мени тюзлегиз. Шу бизин динибиз, къардашлар. Мен юрегим авруп, гьыздан чыгъып барагъангъа айтаман шуланы барысын. Улан тува, къыз тува, ата-ана къузана, нечелер бар, авлетлери ёкъ, чабып айлана больница, больницадан. Дуа, о, бу, тувуп къалды бир улангъа бир улан. Гьакълыкъ соя, ашама ёлдашларын чакъыра. Яхшы машинни алып, уьстюне опуракъ алагъан заманда башгъалагъа ушап, шо ата-ана ашамай, ичмей, уьй этемен, эшик этемен, шу халкъ ушасын шу балам деп. Нечакъы загьмат тёге, оьзю бола болмай ишлеген ожакъларын да къоюп гете, къоймаса ишлеп гийире шуланы. Шондан сонг да шо атагъа, анагъа дуа да этмейген авлет не бола, уланлар? Не зат къаравуллайсан? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам неге айтмай чы муну? Дуа деп айтагъан зат уллу зат, целый параграф бар, къардашым. О дуаны да тюз этип бажармагъа тарыкъ, билмеге тарыкъ. Нечик къолунг гётересен, нечик этесен, не вакъти бетингни сибиресен. Школагъа барагъанда параграф бар йимик, бу ислам динде де фикъгь, юриспруденцияда бары зат язылгъан. Оьзюню тутагъан къайдасы бар. Оьлмей къалсакъ, иншааллагь, айтарбыз. О дуа Аллагьгъа этеген ибадат. Жаназа намаз къылдыкъ бу сагьат шунда. Къарагъыз, уланлар. Шунда бир оьлю болса, уьстюнде дуа. Жаназа намаз оьзю дуа чы. Ибадатланы сыйлысы намаз. Ибадатланы сыйлысы намаздыр деген Пайхаммар. Шончакъы уллу намазны да, нече тюрлю намаз бар. Суннат намазлар бар, ратибатлар, аввабинлер, не билейим, ишракъ намазлар, зугьа намазлар, борч намазлар, жума намазлар, янгур тилеген намазлары, гюн тутулгъан намазы, ай тутулгъан намазы, нечакъы намаз бар. Шоланы арасында бир бусурман оьлген заманда намаз къылып гёмсюн шонда деп гёрсете. Намазда дёрт зат бар, оьлю оьлгенден сонг борч затлар, дёрт затны биридир, уланлар. Оьлдюмю? Жувмакъ, гебинлемек, жаназа намаз къылмакъ, гёммек. Шу дёрт де зат этмесе, къалгъан бусурманланы елкасында къалагъан. Шондан сонг артыкъ дуаларынг, ибадатларынг, Къуран охуйгъан затларынг, зикруларынг, тапшурагъанларынг, сен бусурман къардашынга Аллагь учун этсе яхшы болагъан затлар. Тек этмесенг де, неге этмединг деп айтып, жаваплыкъгъа тартылынмай. Амма шу дёрт де затны этмесе, шу къалгъанлар Аллагьны алдында асси бола жавап бере. Шу намаз да оьзю, жаназа намаз оьзю дуа чы савлай. Намаз оьзю дуа чы. Сорайгъыз охугъанлагъа. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم واغفر لنا ولهم. Аллагь, булардан да геч, бизден де геч деп, лап артындагъы дуада чы битдиребиз биз. Оьзюн де нечик битдиребиз? Аллагьу акбар дейбиз. Аллагьдан уллу дагъы зат ёкъ деп айтып къылабыз жаназа намаз. Мунда тайдырып къояйым да. Огъар пайда да ёкъ буса, огъар дуа да ёкъ буса, оьлдю, битди, чанг хум буса. Буланы да тайдырып жаназа намаздан да, мунда не этебиз да, мунда заман йиберип къылып. Олай таш юрек болуп къалма ярамай адамгъа. Оьзюнг этеген затынгны сора къара. Магъа сорама, оьктемлик этемисен, башгъа билегенлеге сора къара. Дагъы да не этейим дей. والاستغفار لهما дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо асгьабагъа айтды дей. Шоланы гюнагьларындан геч деп де тилесин деп айтды дей. Гюнагьны уллу гече бола, гиччи гече бола, йыл боюнда, ары барагъанда, бериге гелегенде, уьйде ятып турасан, эсинге тюшдю. Шо атама, анама барып бир башлыгъында да олтуруп, мен билеген къул авуз бармыса, Къуран охуп бажарамысан, Ясин охуп бажарамысан, шоланы да охуп, бир дуа да этип, тапшуруп гелейим деп айтып, инсанны оюна гелмейми кюнде, оьмюрюнде бир де. Сагъа чы 9 ай къурсагъынгны гётерген шо ана. Эмчек, сют берген чи сагъа. Оьсдюрген, тюбюнгню уьстюнге жувгъан чы. Шунчакъы неблагодарный болуп къалма ярар. Шоланы гюнагьларындан геч деп тилесин дей. Дюньяда да эт къуллукъну дей. Оьлгенде де шу кюйде къара дей. Бу чу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, уланлар. Мен оюмдан чыгъарып айтаман. Бу гьадис чи бу. Биз муну юрютмесек, гюнагьлы болабыз чы биз. Сен шулай этсенг шолагъа дей чи. Нечик тилейсен дагъы? Дуа этмесенг, Аллагьгъа ялбармасанг, нечик тилейсен дагъы сен муну? Оьлгенден башлап дуа да этмеймисен, къабуруна да бармаймысан, бир зат да этмеймисен, геч деп де тилемеймисен, къайда дагъы бу? Шогъар тапма, шогъар уьйретме бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Усман радияллагьу ангьу, Абубакар, Умар, Усман, Алиден башлап дуа этебиз. Усман халифа айта, арив тынглагъыз. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت. Оьлюню гёмюп битген заманда зыратларда, къабурда, وقف عليه فقال: استغفروا لأخيكم. Эй бусурман къардашлар, гьали сизин дюньядан тайды шу, шуну гёмдюк, шу бусурман къардашыгъыздан дуа тилегиз Аллагьгъа, истигъфар, Аллагьым, шундан геч деп айтып тилегиз деп, Пайхаммар да оьзю де эретуруп, алайгьиссалату вассалам, къалгъанланы да дуа этдиртеди, истигъфар этдиртеди. Шо къабурну уьстюнде дей, къардашлар. Шу бидъамы дагъы шу? Мен динге дагъы затны къошмайман, таза оьзегинден тутаман деп айтагъан гишиге, муна динни оьзеги Пайхаммар этген зат. واسألوا له بالتثبيت. Аллагьым, шу сени алдынга гелди чарасыз. Шуну ёлун сабит эт, Аллагь. Гьакъны уьстюнде токътат деп айтып да дуа этигиз Аллагьгъа, ялбарыгъыз, тилегиз Аллагьдан. Не саялы? فإنه الآن يسأل. Гьали бу сагьат шу къабурну ичинде шу оьлюге суал этилинип тура деп айтды дей Пайхаммар. Инсангъа дагъы нечик англатар дагъы? Ёкъ. Мен сокъурман. Атын тутуп айтмагъанман. Зыратларда мен гёрмеймен. Тазиятларда гёрмеймен. Бетин сибиреген болуп биле турам, ишараларын этемен. Булай затланы этмегиз, уланлар. Билмей этгенбиз. Бу динни ёлу тюгюл. Мен ачыкъдан открыто айтаман сизге. Муна Пайхаммарны гьадиси, муна биз тешилип, бузулуп барагъан ери. Яда биревге галочка берип отчётгъа этемисиз? Абу Гьурайрат айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы. 5000 гьадисни гёнгюнден билеген адам. 4000 деп язылгъан Абдурагьманны уланы. 5000 де билебиз. Нече гьадисни билебиз? 5000 гьадисни гёнгюнден билип къоймакъ нечикдир? أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммардан эшитген затымны айтаман мен деп айта. Не деп айта? Бу мен айтагъан гьадислер, رواه أبو داود, алда айтып гетгенлерим, бу Абу Давудну гьадислери булар. Бириси айтгъанларым Абу Давуд, Ибну Мажа, Ибну Гьиббан, охугъан адамлар булар билер, булар барысын да билер. Токъташгъан имамлар барысы да. Гьали бу айта Абу Гьурайрат, Пайхаммар айтды дей: «إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث». Инсан оьлгенден сонг деп айтды дей, шону уьч заты гесиле деп айтды дей. Уьч заты. Къалгъан затындан пайда ёкъ, уьч затдан къайры заты деп айтды. Шо уьч зат пайда бере шогъар. Оьзю оьлгенден сонг да шогъар савап гелип турагъан уьч зат бар деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мен эшитдим шону Пайхаммар айта туруп дей. Олар да не затдыр? صدقة جارية. Арты уьзюлмейген садагъа. Кёпюр этсенг де, къую этсенг де, кёл этсенг де, терек орнатсанг да, оьзюнден инсанлар пайдаланып тура. Бир адамны ашама чакъырдынг, ашады, тойду, битди шону булан. Бир арив кёпюр этдинг, шондан халкъ оьтюп юрюп, о, Аллагь рази болсун, шо халкъ пайдаланып тургъан чакъы, шо кёпюр бар чакъы шо адамгъа савап болуп тура. Не де бир ерде Аллагь учун къуюну къаздынг, чыгъардынг сувун, шо авулгъа, жамаатгъа Аллагь учун пайдаланып къойдунг. Шончакъы сувну сен халкъгъа, лап да садагъаланы сыйлысы сув садагъадыр деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Биз оьзюбюз аякъларыбыз лап да тиреген зат шу. Гиши къоймаса мен ишлангъанман. Амма шу къуюну сен этип гишиге берсенг де, шо къую нечакъы сув пайдаланып тургъан чакъы, шо адам оьлюп къабургъа гетсе де, савунда садагъа этип тургъан чакъы шо савабы барып турадыр дей. Не де илмунг бар, яда أو علم ينتفع به. Сен дюньяда бир алимсен, биревню Къуран охуп уьйретгенсен, илму охутгъансан. Сен охутгъанлардан, охутгъанлардан, охутгъанлардан нече юз йыллар, минг йыллар узатылып турса, Шонча халкъ башын башлагъансан, сагъа шону савабы гелип тура. Экиси. Уьчюнчюсю де деп айта. أو ولد صالح يدعو له. Не де оьзюню артында бир яхшы авлет къоюп гетмек, унутуп къалмайгъан атасына, анасына дуа этеген деп айтды дей Пайхаммар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам не деп айта? أو ولد, агьамият беригиз. أو ولد صالح, яхшы авлет деп айта. Амма шо дуа этмейген адамгъа яхшы деп айтмагъан Пайхаммар. أو ولد صالح дей Пайхаммар, яхшы авлет къоюп гетген оьзюню артында. يدعو له, оьзюгер дуа этеген кюйде. Охудунг Къуран, тапшурасан. Бардынг уьстюне, тапшурасан. Дюньядан тайдынг, тапшурасан. Дуа этесен, ялбарасан. Не ерде яхшылыгъынг бола дагъы сени? Атанга да, ананга да дуа этмеймисен. Яда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьлгенден сонг пайда ёкъ деп этмеген дагъы деп айтып къойма болагъанлар болуп къалма бола. Расул алайгьиссалату вассалам оьзю жаназа да къылгъан, къабурну уьстюнде де къылгъан, дуа да этген, къабурну уьстюнде туруп дуа этген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ярамайгъан зат этеми дагъы Пайхаммар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чы бизге ёл гёрсетип гетген чи, ислам динни бар затын англатып гёрсетип гетген Пайхаммар тюгюлмю, къардашлар, алайгьиссалату вассалам? Биз шундан чыкъсакъ, биз адашгъанлардан болабыз. Кёп сёйлемекни не маънасы бар? Англашыладыр деп айтып эсиме геле шу мен айтагъан зат. Мен ачув болуп да, къагъып да, кем гёрюп де, Аллагь сакъласын, айтмайман. Шунда мен айтгъан затны Аллагьу Таала барыгъызны да жыйып, къыямат гюн магъа айтдыртып, мен не ниятла мен шуну айтамсам, шуну сизин де олтуртуп, мени Аллагь сёйлетер къыямат гюн. Мен Аллагь учун айтаманмы, биревге тюртюп айтаманмы, шо гюн билинер, бугюн инанмайгъан адамлагъа. Аллагь тавфикъ берсин барыбызгъа да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.